Jaipong ahawar arat atumaphan BJP rachari atum nangkilang nang patang reke ning insam si pusi aphlc klembang photum ning jepon. Anglong aswa khayatum seksidol ajakong chiot paminang ji pusi seksidol awareness amai aphlc asong atum pen mai padopon. Dilai pulis atumpen lining koirai si anbak morphin kinep dunlong. Jaipong ahawar arat atumaphan BJP rachari atum nangkilang nang patang reke ning insam si pusi aphlc klembang photum ning jepon. Political party rachari pulote nangki ek akiloku chipupera kelang kapaching barpon akinang sot pusi BJP asong aphan lamthe ning jepon. Lason si langhin constituency ke parlo Jaipong along aphlc klembang pu suren be lapen arisang ho atumpen pherangkia mai kang nipon. Bangso along kaning jepon ke BJP a sarkar kachari atum Jaipong hawar along non anta misen ki jonalang avi misen ki sukachelang hospital avi lapen misen kachileng atowar kavi pen danglo sonsuri akisung pen chenglo kachichak nanglo. Bonta Jaipong hawarara atumaphan ke nangkilang amatsi abelang BJP sarkar atum ke pusi suren be pening jepong lapen kidamtang ho Jaipong hawaralong langke the kangluma hot sitami lang kanglumle ahem ton atumaphan si BJP atum ke rapaje rong pusi suren be pen phirangke mai along BJP asong aphan lamthe arbokpon. Tangte phirangkia mai along suren be pen kaningje ponalam thele angton pen arjupon iksina. News report Public TV Karbi Anglong. Tolalo pini ladak Jaipong labang soa ahithialong nilihin pen nanglitum Praise meet mate nanglitum aphanili nang chop hapon sinanglitum nilihin pen a chop hapona teng pen nanglitum nang humri la sinanglitum phansitame choro parpiglo la sil twen sialong ke do prong akarbi atuma phan piniarni an develop piglo pusialang litum kachipupon te develop piglo pu kachipupon athe konat lonte ke thekam longji la si ahok pet sinilihin pen pudamji piniarni an ke BJP tum jonghele alang litum chipu peace and development piglo pusitame Jaipong salawor luchin langso ahavar kela kelanghin konstitusi longke develop ave lake athema non langdamang non amat sitame dak Jaipong a hichilong yong si nangki dunji polutang te ladak bangke ilitum bangke pechoy ake mekaching thangji aron masi ave adim ke people inghan saide Hichi adim ilitum ke doji adim long masih la main town long masih inghan saide pulotang te ilitum konat long ke atok anu ke kacing thuralang lasi nilihin pen ki pudamji pu bangke lalo CM tuliram ronghang nang lidak Jaipong long ke wang patai kini ke thomlo ke damtang apor Jaipong ahawar ladak lang ke the nang kang lumahut tangka poisa keron ke bak nang ji arona tengpen pipe langkang lumle ahem atumsi atangka takelong BJP along ke klembom avokar satumsi atangka takelong lason pulotang tenang lituma ot adur la heloma rat aphan kelang cari neng lasin nilihin pen klardak pen kipu damji pu bangke jonghele Jaipong arat mate langhin konsensilong ke doprong labang so BJP avokar tum jonghele cipindak sitame lake lam kali lake seajat le punon pusitame hala lang kethe hot sitame labang so tangka alang litum tim Karbi Anglong pen si Jaipong long ke nangka humri lo Jaipong hawar ke te labang so tim Karbi Anglong pen pusitame alang litum chethek te kanglong lo labang so tangka mentulo kelong lang kang lum kang chir kalang it laso kisung tektik par depen manai John trok pen apisi alang litum tangka masaveta alang litum aphan kipi
talabangso tangka sitame alang litum aphan kupilo kipu labangso beneficiaries kelong vek nang dia tumbang ke alang litumbang longle pota cipining miti pota ning longle pota jong si ave pulo tangte alang litumabang tangka long ponpe ahem lang inglum choklo paling kali lase kisung kera pulo tangte kupisi lahai a documents lahai kiri na lang ma kisung hut pulo tangte konat si lahai kepak lang ponte kalang ma lasi lason heloma sorkar kicari nangji aot lasi CM tuliram ronghang alang like klempon aot adur lake chok cepik hanjang lapen eson nilihin pen kepak lang ponjia bang kelapulo kongres a sorkar hut kecari bompen bidasing ingleng dipu LA long pini arnian kongres a sorkar do bompen sitame alang li kengkam nang kace jorawe alang li BJP a sorkar nang ki ludlo pupen non kopilo nang kace plang thu BJP a choi ching choi dun lok pen sitame jai pong hawaralong pini arnian ketheglong kewang awe kengkam anta nang ce George te lason heloma MLA aot adur jaipong arat akisung langhin konsensilong ke do prong akar bitum akisung non kisung tektik aporhut kopi pot piniarnian election nang le podok hut vote nang kacurek amai nang padu chot kopi pot bidasing ingleng nang limit thang cimatata lasi nilihin pen klardak alam ki pudamji pobangke nang litumyong si peace and development ci pudamji pulo tangte jai pong ahi thilong inghan dok jong plot nangji dong jok plot ning inghan ai chi jong number 2 nilihin pen ki pudamji pobangke lalo quality education puge ci pudam quality education bangke nili ki pudamji pobangke lalo jai pong along Mesen college dak naing putha lalo tene proper education nili puji non nothing bolon na proper education la ke quality education kali ladak college naing putha college nang kim tha ladak lapen lasodun thuwang thupo ko an lone langhin constituency ar lo karbi arat atok ano atum ke dotum piniarnian keso kacelang jia phan adim ave ladak langhin pen jaipong adak kilumarnian ladak keso kiun ekacepon toare beng karbiak hetum dak jaipong lucin lang sodak langhin konsensilong ke doprong karbiatum kisung kiune keso kiune pen toare beng cepon po hospital eliangko kithi ki jangatum dopik lapen lasolong salawar jaipong up to salawar ladak 18 kilometers minimum 12 kilometers back dolang laan ka hello adak alang litum kiso kacilang aphan pija i penselang litum ki charchong pensi kiwang nang lata konat lo jaipong along gali langhin hospital si ciponang ji te langhin along si ciponang ji pulo tangte kiso kacilang long ji ke lake apielam lo toare beng masilake amek ci plot polake cilot ji lage reng une madule so kiso cipon sita lasinili prab jin pen ki puji pebangkela bangso sorkar alang ditumjong si peace and development ka cipudo pulo tangte ahok pulo te college nang pinoy eson bang prab jin pen ladak 30 bidet hospital jaipong long piniarnian biroi phakroi chainongroi boroi nang pamandet ko pepolo rikang nang pahup klong ko pepolo lasinili chuning ridam kangtung bangkela hello nang litum jong si peace and development jong si cipuji pulo tangte jaipong along 30 bidet hospital nang litum prab jin pen ladak nang selokot nang selamnot nang repair not la pulo te nilitum nang chedong nunji la pen ethe lamang do thulang ke damtang apor langhin konsensilong ke do prong akar bi tumhan salawar arat kaduk abe tumhan jaipong on council agari nang litum nang pilo kopi pot pini arn do vevelo ajang thudong nang litum ke pador unedet ma nang chetanta ajang thujong se ke pador unedet lo ponte nang litum press meet hangra je thandang je jaipong langhin konsensilong council agari ke tang un elo nitum poisa velo punot nili pudam bang kela hello lasi nang litum BJP sorkar tim Karbi Anglong pukacipu piniarnian jaipong arat phan develop piklo BJP sorkar nang kilut pen ke jaipong salawor langhin konsensilong an setame cikirla ulu puket dake ka cikirla theglong le lasi nang litum therak tha tim Karbi Anglong tum kacipu lasi
kijut si alam nilihin pen kaneng je pon ji do thulang non penap diklo nang litum mass joining program nang kibiji pu langhin constituency long lata langhin constituency long pusitame jaipong salavor ahawarang kang along sinang litum biji labangso mass joining program nang kibiken mithang sarkar dokok nang litum mass joining program kibiji a otabe nang litum chetherak tha mithang sarkar dokok ponte nang litum jongsi chilang pon pami bote nang litum mass joining jaipong salavor hawarlong nang kibiji a ronawe nang litum chetherak nai laki lasinon ko pipolo nang litum mass joining kibidam de aprang te nang litum development pitha lucin langso up to ladak jaipong an labangso atovar aliki ik awe la haya join ni pensi munitum non ke do kisung lu puke nang litum chini pame la pen dipu la along amla bidasing ingleng nang no nang charjudun tha la silabang hai la hai atovar la hai akisung la hai akedo kisung nang lihin pen chema tha pon pame tha jaipong arat la pen langhin konsen silong ke do akar biatum phan jongsi kachelang pon pameji kelang pon pameji development kipi pameji pulau tangte nang litum prap jin pen lahai I step dengon konane nang litum si ladak jongsi mass joining a program kibi si nang litum 5 lakhs 10 lakhs lahai nang ka investi nang litum aot awe lapen aron awe laki lasya hok nang litum han nilhin pen sodak pen nang litum han nang jong pon lo nang litum la soteng pulongte nona teng pulongte nang litum ke ladak bangke development ben peace and development puke nang litum dakke nang che jong tanang ni lan velo nilihin pen ke pudan bangke lake ajat le punoy alang litum choklo nang litum ahin penar ju ponlo mesen lo sitame nilhin pen lam klar ki piji bo bangke la henlo alang litum pulo ladake langhin konsensi long jaipong tu salavor arat doana bangke dake aphlc regional political party phansi ke kroy arat ong munak polo tangte ke kroy arat ong munak puke nili tumle lang litumhan ke bai damaret takali ako nili tumle lang litumhan ke nam damaret ke bai damaret putakali alang litum ningkang sampensi aphlc regional political party phan alang litum vote nang pi ke damtang apor ben sitame labangso election apor hut sentame labangso rizal abang ke klardak ben sikelong lo langhin konsensi long abangke karbia ke jaipong lapen salavor up to lucin lang so la so avot ke ladake 95% ke lake APHLC regional political party long sido la so real klardak lo ako la so jongsi political amen pen la so isu pen jongsi alang litum kewan development la siladake komare lo pulotangte alang litum kes pichok polake FIR pinang ko i development cannot be separate for all laki isiber ajano laki plak une laki akiik dake ke dake kelok laki alang litum plak une atema sorkar alang litum dobom pulotang te ladake langvek nangji dake APHLC le ladakle support ong munak pusitame laki pivek nang laki plak long le laki ang jongsi la so alam jongsi alang litum kaneng jelo APHLC jongsi ong munak ke kroy phan ong munak potsi development awan un edelo puke laki lam ke joy laki alang litum kilu laki vuhilo laki pu ingnim hak nang nilo laki lasi kilu lo laki nili pu dan bang ke lahan lo Anglong aswa khayatum seksidol ajakong chiot paminang ji pusi seksidol awareness amai APHLC asong atum pen mai padopon langhin constituency ke parlo jaipong hithialong APHLC asong atum seksidol amai padopon Sonsi aruni phayeng koira hini arni porphai hini ra achite malompen mai pangcheng ponsi difu LA mai phu diuri terona hin pensi mai chari ponlo bangso mai along aluhi aman penang kachitong don laki APHLC mai phu jai kathar kong chunbang sarkiri rong phar lapen lamjai sarpo angtong ingti kathar difu LA chunbang sipson hanse kursing timong suren be lapen penang an man peng ke doatum nang chitong don lapen langhin constituency pen suren be alang liphan APHLC asong along ke claim chipaduk o pu theklong si central committee along an members pon po pusi jai kathar pen rat angno than pachini pon lapente non kewangji achiklo pen jongsi lems along sangkang than dundokok pulote
พัดเต็กดำนังจีปุสีกูสิงติมงเป็นเพรังเกียเทงนูลำเทใจปอนนิวส์รีพอร์ตพับลิกทีวีKarbi Anglong bongo sena hoşiyar bongo sena hoşiyar RSS hoşiyar jai kathar Jai Pong Adim hello to MP election nuta nilitum BJP pen shutdown dakalu aman nitum haide BJP tum ke wan ke ong so le helicopter se wan ronghang amala halata ka munita withude nitum aphlc amunit ong munak la pen election nuta aphlc haide la posi alang nitum pan choro par pik lo ison ke la pen dak awareness ke ilitum munit tungge tini jang titia pojo la sinitum aphlc ben ko pilo ke mang la so alam ko pia posi ke mang lo ko pia lo ko nasi ke tok lo lai hui alam ke than thu aku ki rui thu ye pan sin dun dak pini awareness campaign nang dolo la pen nitum rata tum handa chuning ri lo la pen nitum che chak lo la pen claim vek po la job card tang ho ration card kipi orunodai kipi la pen ke job card la pen son kopi ma yong a PMAY lai hoi kipi la ke contract pi long le la ke contract pi long le la ke jong si contract pi det lote la ke nitum la komat si contract akam ke claim ma la tum pan ke FIR people nitum jail bank vek ye la tum pan la hello la pen akaprek illegal ke claim an a loan nitum lang lap lo la so a lo ting jong si claim klete nitum FIR vek po jok le claim nita ke thera posita nitum vek po FIR la lo la pen ke arnisihet dolamara na tu hukup pen ha ogurian duaramla constituency lake Morigaon lapen Nogaon lapen Hojai district a DC atumsi election nang pedolo Hojai Morigaon Nogaon a DC si hadak election na pedo pulote lam ke liye bangke halaso area ke Karbi Anglong pen pon etlu lake Hojai atum cherai etlo bongo sena atum cherai etlo mo Hojai bulote bongo sena lo ke di bongo sena atum cherai etlo lapen Nogaon cherai etlo pen Morigaon cherai etlo lapen ko dolamara na tu malasi dolamara rong inkoi ra phobak do la anta golaghat a DCC election nang selam lo lake Karbi Anglong arlo Karbi Anglong a DC le claim gali Karbi Anglong arlo si golaghat a DCC kam na claim election na pedo bulete alam ke liye bangke la so area ta Karbi Anglong arlo pen ha golaghat district pon etlo lasi lake nitum oppose lo nitum memorandum tapilo demonstration tapilo la penilitum APHLC tum power wanglote la bangso area anke Karbi Anglong arlo nitum che 128 ji Nanti sara la jatong lemplong tang che tang che repul la to bukan nang hin kan lake arona tinga bang government tum ke dakache tang te ya lama ve hala ration card ko an magedo la so tengsi ration card along munit a hisab ko an magedo hala so tengsi sang nang lo la posi la bang so asang ko an man nangelo arona teng pen pivek te alang litum aprang ben jo than nun det ti pu pu inot along kilo isi la son ke thanji aron avik la po lagi litum teklong lo am jong la gap rata do van pachu de na rong betege to varta ve backward piglo develop lip po bang itum chini pamilo inghan ner no ke no iking ben kialo
sini tumpu bom lo lamang pike la ke bongo sena ari deng si dolo pot bongo sena bihar sena tum si kok het lo la tum pan ke la tum pan ka pa pher ti ke ni tum bot pu jo ke pu ke pong along yong sin ang tum kam klem nam rong ni tum bongali biharia dim kam nang klem kledet pulote nang tum pan nang pe remji puyo la tum ji pupu amasi la tum dak jai pong Karbi Anglong Karbi area ke kam nang klem hai hedet titi la pot si alama bangala hello bongo sena bihar sena pan yong si ke kiplung yi pulote te BJP tum pan ke Congress BJP tum pan ke la ke plung vek nang pu la hello alam langki junji abar sai pan pi pulo council pen ring kilo humparo bakuma humparo bang ring kilo anke kupilo na ke man tu bangke mohon tiso ke haya tundang se kontrak kado babe enlo ama aring bang hudlo langlong le pumat piyut ko puthede putho tordelang pulo ako tangka pithuli lo council pen la tako langlong le piyut ko la si halak kiduk ke la tum ki junji alang aphar man along ta tangka chong tidun hailang kutum la pa pigi lage kiduk ke la tum adi ke chong sin tum la pa ke thenai tum lage la penda ta nili arjunong lo ke dam tangan ingkan lang ke thirang pugedi lang ke thirang lo lang ke the pen ke pho ara tum do lo ama tangka ke long apor thu bangke langkit heben ke phophe tu mangalong tu hala ke pho tu mangalong tu the bubu ale lagi kupian long lo ke tarli pame nangi lason to pile kar beng lo lo hala towar pi puno la towar pi la so la humki da me towar tu mate la yo highway bubu hai la so towar ke banga huta komarne tumbang ni thek lor bangke ha long lida long ti so hebe don do hidi long le chiri ke to amat atowara bangke la ke dame towar bang pu hidi hapet lo amala hidi hapet mala hidi arjon ne pondet lo hidi arjon pondet lo angge non ke long le nam chelong nam pogedi long le nam ke long thu bang ke long nge bang ke ti so hema so along le nam ke long thu bang ke phang hema so jo la puson si Karbi Anglong arlo la puson ke theglong nang ke ning tupik lage kachari tum kama tha kaparsik se podlo lang cleaning ke di komalo ke sobe ke apo ke soge nilia doi pinale than pode pulo lage jo la son si Karbi Anglong bangke dambom non theglong bangke ange non he jonglo muhele nili pule PGR ko he hala so PGR long ta ajhaga korte tum bangke areng solo apu aplang long ben abijang anglo tangka ke long dun thu bangke chesong dun de pir tuna long thulo areng so dun de pir tuna long thulo la si da ke pir thelo la per an par ka thrak de ka bindu hala areng ka so dun de akam lo dun de pin na ku se ka chuan dun hai ma tangka ta ke ko kalang ke chuda thrak ni ang suda tu ni na so ka chu ake choge lage si Karbi Anglong arlo kachari kachalor tum kama tha kapar sik se joine pen la puson dopi la si keron ke bagalong ta theglong i non agriculture pen tupo asana sondopi ke tractor duji epine power kila ko hai ke bai phan duji kupine kilpar puduji kupine han ana chili dui anke mo apornang lenote la achili kiloin da sai ka tiki ke tum tractor kiloin da sai ka tiki ke tum la badam tang hopi ne so ka chili kelong na ka tiki ke tum si long ji ne parlin thai lo ko mara phaji ki pine ngi ma lai hui ke hang ka pang thek thep pin lo si do Dilai police atumpen lining koirai si anbak morphin kenep dunlong lason si aruni phaing koi rai si birta kilonga teng atumi aruni phaing koi arni
dang truck NL 07 AA 2238 LP truck Dilai Police Station Angkang Dilai Tuar Krong Thom Kachitok along Ajo Porphai Kebra Chitima Pormalom Khangdun Si Tarlip Dunlo Raki Kedo Kangri Kangkrang Ahor Mudopu Kahon The Pen Ajoksi Truck Aphan Khangdun Cheklo Laso Apin Bokajan SDPO Rostam Raj Brahma Lapen Additional SP Crime Partha Pratim Saikia Anparta Kaprek Bangkit Thom Abang Puatumaphan Hangdunlo Laso Ting Alamso Apit ADDL SP Crime Lapen SDPO Bokajana Tumpen Pen Section EC B 119 N Q80 155 UC Vikram Pratap Singh Assistant Comdet Atum Adima Long Palidunlo Vek Bang Lapen Kacharam Dun Abang Aphan Bokajan Police Station AOC Inspector Naba Saikia Pen Ritarli Pamilo Lapen Aki Ik Lapen Akilok Apulithin Pen Katilom Het Honthe Mimi Morphin Bortrok Cheparideng Longlo Laso Morphin Alin Gram 2977.07 An Abortrok Pangrum Ponlonglo Kikhang Check Atrak Kibek Abang Phu Manipur Sanapati District Nagatako Asor Kumar Gurung Asopo Abhishek Gurung 21 Pusi Pangthek Lapen Kachirabdun Abang Phu Aphan Nagaland Dimapur District Arlo Dimapur East Police Station Angkang Dimapur Supermarket Asor Tosmir Jamir Asopo Moyangjar Jamir 20 Pusi Pangthek Ponlonglo Kineblong Chek Morphin Lapen Vekbangan Parta Kachiram Dun Atumaphan Kapre BNSS Section Pabon Ponsi Bengchoklo News Report Public TV Karbi Anglong